Hujan deras disertai angin kencang terjadi di Desa Mengen, Kecamatan Tamanan, pada Sabtu, 9 November 2024. Akibatnya 13 rumah rusak ringan, sedang dan berat, kemudian 2 pohon tumbang menimpa rumah warga. Menurut Kalaksa BPBD Bondowoso, Sigit Purnomo, angin puting beliung terjadi sekitar pukul 13.30 waktu setempat. Semula, terjadi hujan kemudian diikuti dengan angin kencang yang mengakibatkan belasan rumah rusak. Ia menerangkan, begitu mendapat informasi, tim reaksi cepat langsung menuju lokasi. Bukan hanya asesmen rumah rusak, TRC juga melakukan penebangan pohon yang tumbang ke rumah warga dan jalanan. Ia menyebut dalam 3 pekan terakhir sering terjadi angin puting beliung di beberapa wilayah Bondowoso. Seperti beberapa pekan lalu di Kecamatan Binakal, Curah Dami, Pakem, dan beberapa wilayah di Kecamatan Tamanan. Karena itulah dirinya menghimbau masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan. Dan angin kencang di desa. Di sini ada 13 rumah yang mengalami kerusakan. Untuk di dusun Mengen Barat ada 1 rumah rusak berat, kemudian 5 rumah rusak ringan. Sementara untuk di dusun Mengen Selatan ada 1 rumah rusak sedang, kemudian 6 rumah rusak ringan. Semua peristiwa tersebut ditangani secara bersama-sama Perpinjam, kemudian kita berkoordinasi dengan Kepala Desa dan juga kita berkoordinasi dengan BPBD Kabupaten Bondowoso. Terima kasih karena rekan-rekan dari tim BPBD melakukan gerak cepat, kemudian pada pukul sekitar 14.15 tim BPBD datang ke lokasi kejadian untuk melakukan penanganan bencana, pemotongan pohon, kemudian pembersihan di sekitar lokasi kejadian. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.